bagi orang nang menuntut ilmu pengetahuan nih. Bila kada menuntut ilmu dibala oleh Tuhan tiga. Nomor satu, yarfa'ullahu ta'ala, merangkat oleh Allah Ta'ala, barakata min kasbihim, berkat daripada usaha mereka itu dirangkat. Yang kedua, yusallitullahu sultanan zaliman, pamarintah zalim bila kada menuntut ilmu. Nang katiga, yakhruju minad dunya bighairi iman, matinya kaina tanganga. Nang wayah kak marikak tuh, di situ pacul iman. Bila pacul iman, kada basinggan lagi dalam neraka salama-lamanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kita dengan taufik hidayah serta inayahnya kepada kita bersama, sehingga kita dapat berkumpul pula di tempat yang mulia ini dalam meneruskan, yaitu pelajaran kita mengenai sifat 20. Hari ini, yaitu yang ke-19. Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala wajib bersifat basirun, artinya yang melihat. Karena kudrat, karena Tuhan bersifat kudrat, artinya kuasa. Kudrat itu berdiri kepada zat, lalu zat yang bernama basirun, yang melihat. Bukan sifat zat nang melihat. Sifat itu hanya sababnya banar haja, hakikatnya zat nang melihat. Penglihatan Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu mukhalafah lil hawadis, bersalahan pada penglihatan kita. Penglihatan kita ini jadi dapat melihat karena itu dilihatakannya, jadi dapat melihat, dan lagi pula dengan alat lawan mata. Dan ada perbedaan pulang nang jauh lawan nang parak. Kalau nang jauh kada melihat, nang parak haja melihat. Nah, jadi hakikatnya kita ini kada melihat. Nang sabujurnya melihat itu adalah zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mustahil yang buta. Karena inya sudah bersifat basirun yang melihat, mustahil amun yang buta. Akal kita kada menerima kalau Allah Ta'ala itu buta. Itu wajib pada akal. Akal kita kada menerima kalau Allah Ta'ala itu buta. Jadi nang sabit, nang tatap Allah Ta'ala itu yang melihat, mustahil amun yang buta. Dalilnya yaitu seperti dalil sifat basar adanya. Apa dalil sifat basar? Wallahu basirum bima ta'malun. Kan itu dahulu. Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat melihat barang yang kamu perbuat. Atau bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang diperbuat oleh kamu. Sama haja jua maksudannya. Sehingga napa haja nang kita gawi dilihat haja oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi akal kita mun Tuhan itu buta, kada melihat, itu ditulak, kada diterima. Karena dalil sudah menunjukakan. Jadi Allah Ta'ala nang tatap melihat, mustahil amun buta. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya Ia, Tuhan tadi, senantiasa banyak, maka bahwasanya ia senantiasa banyak malunya kepada Allah Ta'ala. Kita nih banyak malu lawan Tuhan. Senantiasa banyak malunya kepada Allah Ta'ala. Karena Tuhan tadi melihat. Yang melihat akan dia membuat dosa atau meninggalkan fardu jua adanya. Jadi kita malu lawan Allah Ta'ala, menggawi dosa dan meninggalkan nang fardu, sabab Allah Ta'ala melihat haja lawan gawian kita. Kamana haja besimpan, kamana haja betabun, tatap dilihat oleh Allah Ta'ala. Manusia kada tahu, gasan inya kada sambahyang, Tuhan tahu haja. Jadi kada kawa bakaramput jua. Manusia banar ai nang kawa dikaramputi, tapi Allah Ta'ala kada kawa. Ujar Tuhan ni bapadah sambahyang tadi zuhur. Alah nang bini kah atau alah nang laki kah? Padahal kada. Allah Ta'ala tatap melihat gasan inya nang kada manggawi itu. Apa nang digawinya itu bakulim terhadap di dalam rumah tangga pariannya. Kawa dikaramputi lawan bini, lawan laki, atau anak lawan kawitan, tapi lawan Allah Ta'ala kada kawa, sabab dilihatnya haja. Nah, jadi kita banyak malu lawan Allah Ta'ala, sabab Allah Ta'ala itu melihat haja lawan kita. Asal dipakai ha. Kada kawa maksiat kita ini, kada kawa maksiat, sabab dilihatnya haja. Itulah amaliyah basirun. Kemudian yang ke-20, zat Allah Ta'ala itu wajib bersifat mutakallimun, artinya yang berkata-kata. Itu sama aja jua kaya kalam dahulu, Allah Ta'ala berkata-kata itu kada huruf, kada suara. Mukhalafah jua lawan nang baharu ini. Kalam itu nah sifat Allah Ta'ala berkata-kata, berdiri kepada zat, lalu zat yang bernama mutakallimun, yang berkata-kata. Maka mustahil yang kalu, mustahil Tuhan itu kalu, bisu, kada berkata-kata. Kada diterima oleh akal kalau Allah Ta'ala itu kada berkata-kata. Jaka Tuhan kada berkata-kata, kadada habar, kadada suruh dan tagah, karena semuanya itu suruh dan tagah dari Allah. Nabi itu menyampaiakan apa nang ujar Allah, baik pun suruhan atau nang tagahan dari Allah, mun kadada, kada berkata-kata di mana tahunya? Nah, jadi akal kita kada menerima. Mustahil Tuhan itu mun kalu, wajib Allah Ta'ala berkata-kata. Dalilnya yaitu seperti dalil kalam. Dalilnya itu dalil sifat kalam adanya. Bersamaan mutakallimun lawan dalil kalam. Dalil kalam itu wa kallamallahu Musa taklima. Artinya berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Musa dengan sempurna kata. Nah, jadi kita itu nang 20 nih, itu dihafal, dalilnya dihafal, supaya ingat, supaya masuk ke dalam hati nih, masuk ke dalam lambung, mendarah, mendaging, supaya jadi nang kokoh, nang kuat tauhid kita kepada Allah Ta'ala. Nah, sampai ke mati, jangan terubah lagi. Allah Ta'ala itu wajib ada. Mustahil amun kadada. Yakin banar kita Allah Ta'ala itu ada, mustahil amun kadada. Napa dalilnya? Allahul lazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artinya Allah Ta'ala jua yang menjadikan tujuh lapis langit dan bumi dan barang antara isi keduanya. Ini tandanya, buktinya Allah Ta'ala ada. Terhunjam ke hati kita, masuk ke dalam hati kita, kada berubah lagi karena dalil menunjukkan sudah. Apalagi ditambah dalil akal pulang. Kemudian zat Allah Ta'ala, Tuhan nang kita sambah tadi sadia, bersifat kidam, kidam itu sadia, Sadia tu kadada permulaan dan kadada kasudahan, kadada awal, kadada akhir. Bila baawal, baakhir, baharu ngarannya. Bila baharu, bahajat kapada nang mambaharukan. Itu mustahil. Itu ngarannya tasalsul. Maka Tuhan mustahil tasalsul lawan daur itu. Wajib Allah Ta'ala sadia, mustahil didahului adam, didahului ulih tiada. Tadahulu kadada, inya ada, mustahil. Lain kita, bahari kadada, wahini ada, diadaakannya ulih nang ada tadi, ulih nang sadia tadi. Napa dalilnya Allah Ta'ala sadia? Huwal awwal wal akhiru. Artinya Allah Ta'ala jua yang terdahulu tiada berpermulaan dan Ia jua yang terkemudian tiada berkesudahan. Nah, itu terhunjam di hati kita. Melakat, mendarah mendaging. Kemudian zat Allah Ta'ala nang kita sambah tadi bersifat baqa. Baqa itu kakal. Kada bisa rusak. Nya kidam tadi. Sudah tadahulu. Jadi kakal pulang, kada bisa rusak salama-lamanya. Mustahil amun dihubungi adam atau mustahil binasa. Wajib Allah Ta'ala itu kakal. Mustahil binasa. Napa dalilnya? Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kakal zat Tuhanmu mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Kemudian zat Allah Ta'ala nang kita sambah saban hari saban malam tadi bersifat laisa kamitslihi syai'un, mukhalafah lil hawadis, bersalahan bagi segala yang baharu. Kada bebandingannya bagi nang baharu ini. Lawannya mumatsalatuhu ta'ala lil hawadis, menyamai bagi nang baharu. Mustahil zat Allah Ta'ala tu bersama lawan nang baharu. Bila sama lawan nang baharu ini, baharu jua tu. Bila baharu, bahajat kalah nang membaharukan. Tasalsul pulang, mustahil. Jadi zat Allah Ta'ala itu kada bebandingannya lawan nang baharu. Mustahil bersamaan bagi nang baharu. Napa dalilnya? Laisa kamitslihi syai'un. Artinya zat Allah Ta'ala itu tiada seumpama bagi sesuatu. Kemudian zat Allah Ta'ala nang kita sambah tadi, qiyamuhu ta'ala binafsih, berdiri dengan sendirinya, lawannya tiada berdiri dengan sendirinya. Arti berdiri sendirinya itu kaya nang kada bahajat. Kaya nang kada bahajat. Maulah dunia kada inda dangani, menciptakan manusia, langit bumi ini kada minta dangani lawan siapa apa karena inya kaya. Mahujaнаkan, mamanasakan, mahidupakan, mamatiakan. Nah, ini ngaran nang berdiri sendirinya kada bahajat, kaya kada bahajat. Mustahil amun kada berdiri sendirinya. Amun Allah Ta'ala kada berdiri sendirinya, berarti bahajat. Bila bahajat itu tantu bahajat ke Allah nang di atas lagi itu. Nah, itu tasalsul pulang, mustahil. Allah Ta'ala. Allah Ta'ala apa tadi? Berdiri sendirinya. Mustahil amun tiada berdiri sendirinya. Napa dalilnya, napa buktinya? Allah Ta'ala berdiri sendirinya. Innallaha laghaniyun 'anil alamin. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala itu sesungguhnya yang amat kaya daripada sekalian alam. Karena inya kaya, sanggup berdiri sendirinya. Kita lain pada zat Allah Ta'ala kada kawa. Sabab nang lainnya kadada nang berdiri sendirinya. Hanya zat Allah Ta'ala haja nang berdiri sendiri. Kita ni napa haja nang diulah musibah haja. Kada kawa jua. Kemudian zat Allah Ta'ala itu bersifat wahdaniyat. Nang kita sambah tadi asa. Asa zatnya, asa sifatnya, asa af'alnya. Asa zatnya, dirinya, sifatnya, kelakuannya, af'al perbuatannya. Mustahil amun berbilang zatnya, sifatnya, af'alnya. Itu wahdaniyat itu menafikan kamum nang lima. Kam munfasil pada zat, kam muttasil pada zat, kam munfasil pada sifat, kam muttasil pada sifat, kam munfasil pada af'al. Nah, itu dinafiakan oleh wahdaniyat. Hanya Allah Ta'ala itu asa. Napa dalilnya? Qul huwallahu ahad. Katakan olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala itu asa. Zatnya, sifatnya, af'alnya. Kaya apa haja kada berubah lagi, karena itulah keyakinan kita beserta dalil tadi. Jadi bila kada berdalil, kada nampak. Kada tatap lagi. Itu bisa taklid sahih, bisa jahil murakkab. Jadi dalil itu sebagai membuktiakan. Kemudian zat Allah Ta'ala nang kita sambah tadi bersifat kudrat, kawasa. Mustahil amun lamah. Nang lain pada zat Tuhan lamah berataan. Hanya zat Tuhan haja nang kuasa. Nang kita ini dikawasaakannya, dihingkatakannya ulih nang kawasa tadi. Hakikatnya kita kada kawasa. Apa haja kada kawasa, samuanya lamah. Nah, barang apa haja lamah amun kada zat Tuhan. Mustahil Tuhan itu lamah. Napa dalilnya Allah Ta'ala kawasa? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Bahwasanya Allah Ta'ala atas tiap-tiap sesuatu yang amat kawasa. Kemudian zat Allah Ta'ala tadi nang kita sambah bersifat iradat, artinya menentukan atau berkehendak. Mustahil amun tergagah. Apa nang dikehendakinya, apa nang ditantuakannya terjadi. Lain kaya kita ini kada bakahandak, kada menentuakan, ada sesuatu kada terjadi. Umpama terjadi jua tabarung lawan kehendak Allah Ta'ala. Hakikatnya kita kada bakahandak. Tu marga tabarung banar ai. Nah, tabarung. Nah, jadi parlu banar belajar ini. Napa dalilnya? Fa'alun lima yurid, berbuat oleh Allah Ta'ala bagi barang yang ditentukannya. Kemudian zat Allah Ta'ala tadi wajib bersifat ilmu, tahu. Mustahil amun jahil. Allah Ta'ala tahu, mustahil jahil. Napa dalilnya? Wallahu bi kulli syai'in alim. Bermula Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sesuatu yang amat mengetahui. Kemudian zat Allah Ta'ala yang kita sambah tadi wajib bersifat hayat, hidup, nang kada bisa mati. Kita pang bisa mati, Allah kada bisa mati. Amun Tuhan bisa mati, baharu. Bila baharu, pasti ada nang membaharukan di atas lagi, tasalsul pulang. Mustahil. Nang lainnya bisa mati berataan. Napa dalilnya? Wa yabqa, dan napa dalilnya? Dalil Allah Ta'ala itu bersifat hayat, wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Serahkan olehmu dirimu kepada Tuhan yang hidup, yang tiada bisa mati. Kemudian zat Allah Ta'ala tadi bersifat sama, mendangar. Mustahil amun tuli. Napa dalilnya? Wallahu samiun alim. Bermula Allah Ta'ala yang amat mendangar dan lagi yang amat melihat. Kemudian zat Allah Ta'ala yang kita sambah tadi wajib bersifat basar, melihat. Mustahil buta. Napa dalilnya? Allah Ta'ala melihat. Wallahu basirum bima ta'malun. Bermula Allah Ta'ala yang amat melihat barang yang diperbuat oleh kamu. Kemudian zat Allah Ta'ala yang kita sambah tadi wajib bersifat kalam. Artinya berkata-kata. Mustahil amun kalu, amun bisu. Wajib berkata-kata. Napa dalilnya? Wa kallamallahu Musa taklima. Berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Musa dengan sempurna katanya. Itu sesuai makalahan satu persatu, jangan tahurup-hurup. Bila tahurup, lain am artinya. Jadi mun sudah kita ada keyakinan nang kita cakut ini, walaupun kaya apa haja kada berubah lagi. Nah, insya Allah kita selamat, lapas sudah tuntutan nang kewajiban. Nah, itulah nang dikatakan benar-benar orang tu makrifat. Yakin, setuju nang benar, dan lagi dengan dalil. Baru dikatakan orang tu makrifat. Kalau masih ujar, itu belum makrifat ngarannya. Kemudian zat Allah Ta'ala bersifat qadirun, itu dalil sama lawan kudrat. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah Ta'ala bersifat muridun, sama lawan iradat, dalilnya fa'alul lima yurid. Allah Ta'ala bersifat alimun, yang tahu, sama dalilnya lawan ilmu. Wallahu bi kulli syai'in alim. Allah Ta'ala bersifat hayyun, yang hidup, dalilnya sama lawan wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Allah Ta'ala bersifat sami'un, yang mendengar, dalilnya sama lawan sama. Wallahu sami'un alim. Zat Allah Ta'ala bersifat basirun, yang melihat tadi, dalilnya sama lawan basar. Wallahu basirum bima ta'malun. Allah Ta'ala bersifat mutakallimun, yang berkata-kata. Nah, mustahil amun yang kalu. Dalilnya, wa kallamallahu Musa taklima. Sama dengan dalil kalam. Itu jangan tahurup-hurup dalil itu. Nah, seandainya kita balok-balok mun Allah Ta'ala kaini, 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 nah kada cocok. Nah, napa dalil ini dalilnya? Kalau inya kadada keyakinan, kadada bundalan di dalam hati batuhan Allah Ta'ala, mudah tapangaruh. Bahaya nang paling ganal kaina wayah akhir umur. Nang lagi wawahini jua ai. Nang ngaran butul puang, ngaranan kartas kosong, apa haja diisi, baisi itu, ulih karena puang. Tapi mun sudah kita kuat, kada berubah lagi itu. Napakah dipadahakannya? Dalilnya ti napakah nang ngaran buta? Nya kada tahu jua. Allah Ta'ala janya di langit. Napa buktinya? Abtadi'ul imla. Beberang ham nang ngaran kada tahu dipercaya. Tapi mun inya nang tahu, kada mungkin lagi kalo. Nah, jadi parlu ditanamkan tauhid ka jiwa masing-masing. Anak cucu, anak buah kita parlu banar. Apalagi mahadap nang masa akan datang ini, sudah belinggang ini sudah, bermacam-macam sudah aliran. Nabi kita di Makkah itu 10 tahun sebelum perintah sambahyang itu supaya Tuhan Allah Ta'ala benabi Nabi Muhammad mengajar tauhid dahulu. Jadi parlu awaluddini ma'rifatullah, pamulaan agama itu mengenal Allah dahulu. Jadi tahu hakikatnya nang kita sambah nang sebenarnya Allah nang bersifat 20 nang wajib, 20 nang mustahil. Di situ dahulu. Nah, amun nang semuanya tadi ya nang 50 akaid, tapi ini waktunya kada mayu lagi. Supaya kita benar-benar kenal dengan Allah Ta'ala, kada umpatan di orang itu. Nah. Kalau orang itu kada bertauhid, kalau inya bertauhid ada iman, ada iman, ada kepercayaan sudah, sampai ke mati inya tu kuat. Masalah dosa dihukum wajar haja karena tasalah. Ya kayaknya itu parennya kada sembahyang, ya kayaknya kada puasa, ya kayaknya di dunia menyuntan. Dihukum, tapi dengan adanya tauhid, adanya iman lawan Allah Ta'ala, sampai ke mati, ada haja harapan babangkit. Kalau inya imannya kadada, tauhidnya kadada, nah ini kakal nang salama-lamanya kaina. Nah, jadi parlu banar ditanamakan tauhid. Kita semalam itu mengenai padang mahsyar. Ini balasan manusia, pambalasan Tuhan lawan manusia, balasan nang manduk hidup dalam dunia. Sehingga bermasing-masing balasan itu karena bermasing-masing jua amalnya, gawiannya di dalam dunia, ka situ lalu bermasing-masing jua kelakuannya dan bermasing-masing rupanya. Ada nang di dunia langkar, ka situ jahat. Urangnya di dunia saling langkaran, ka situ muha kaya bayi. Parsis bayi. Nah, nang hidung kaya sarunai itu. Nah, urang di dunia langkar, napa gawiannya? Ada haja tu. Ada nang kaya warik, nang kaya munyit. Sehingga bermasing-masinglah karena masing-masing gawian. Jadi kita mun sudah tahu perantaraan rasul, ulama menyampaiakan ni sudah, jadi kita ai lagi nang mamilihi supaya selamat di situ. Bagaimana supaya handak selamat di situ? Nang paluh singgan gulu, nang singgan buku lali, nang bukunyung di paluh, ada nang kada saling paluhan. Ada nang batatai, tataiannya ni nang galelak-galelak utaknya. Ada nang saikung ini, nang tataiannya ini kada napa-apa, tantram, aman inya. Di situlah kelihatan nampaknya Rahim Tuhan di akhirat. Berbeda. Kalau Rahmannya di dunia ini sama diberi berataan, kasihnya berezeki berataan. Bungul, pintar, sugih, susah, sembahyang, kada penyembahyang, apa haja digawian, sama diberi haja rejeki oleh Tuhan. Rahmannya ini melengkapi haja. Tapi Rahim Tuhan di akhirat tertentu orang nang dikasihinya makalahan. Jadi walaupun betatai kada sama kalakuan-kalakuan karena begiringan amal pembawaan masing-masing di mahkamah Tuhan kaina. Nah. Sudah melalui katen siratal mustaqim, bermasing-masing, ada nang gugur, ada nang kada, ada nang kaya kilat, ada nang kaya kuda. Lalu disidang, ditimbang kebaikan lawan kejahatan, mana banyaknya kebaikan lawan kejahatan. Kebaikan satu, 10, kejahatan satu balas satu. Ditimbang kaina kebaikan satu 10, kejahatan satu balas satu. Banyak ditimbang barat kalah nang kejahatan, turui banar nasib. Betimbang kejahatan satu balas satu, kebaikan satu balas 10, maka barat kalah nang jahat, tantu kadada kebaikannya itu. Masing-masing sudah timbang itu oleh malaikat, nang malaikat nang adil tadi perintah Tuhan. Nang kada kawa disuguk, penyuguknya kadada, walaupun ada penyuguknya, kada kawa disuguk. Oh malaikat, berapa juta pian handak, asal ulun banyak kebaikan, kada kawa. Dengan seadil-adilnya. Hukum Tuhan di mahkamah Tuhan itu nang seadil-adilnya. Walaupun kaya halar samut dilihat kebaikan, nang kaya halar samut dilihat kejahatan. Kalau di dunia ini bisa disuguk. Tapi dengan ada sugukan tu hukum agama haram. La'anallahu rasyi wal murtasyi. Allah Ta'ala melaknat kalah orang nang menyuguk dan orang nang menerima sugukan. Itu di dunia. Ar-rasyi wal murtasyi wa huma finnar, orang nang menyuguk masuk neraka, nang menerima sugukan masuk neraka berdua jua. Hukum Tuhan di akhirat nang bujur dapat bujur, nang salah dapat salah, kada kawa diaapai. Kalau undang-undang di dunia ini kaya gendang lawa. Gendang lawa itu bila tarampaknya ka sisiur tapuntal. Bila tarampaknya, apa ngarannya, ka dapur tapuntal, tarampak iruan tapuntal. Tapi amun taranjahnya pipit bubul. Ini undang-undang dunia. Ayuha, tarjemahakan saurang, kada usah ulun tarjemahakan. Nah. Undang-undang di akhirat kada peduli siapa jua pun. Kaina di mahkamah Tuhan. Lalu ini diputus, oleh karena dosanya sekian ini masuk neraka satahun. Ini dosanya sekian, ini diponis oleh malaikat 10 tahun dahulu masuk neraka. Ada ini nang kadada sama sekali dosanya langsung. Itu nang kadada banar ini. Ada nang ini 100 tahun dahulu dihukum. Bermasing-masing. Bermasing-masing satu per satu. Kada nang samanya. Kamana hukumannya? Tampatnya itu di mana? Di neraka. Di neraka. Neraka itu ada tujuh. Ini wadah, ini tampat. Kalau orang nang melanggar undang-undang Allah Ta'ala, orang nang kada menurut perintah Allah Ta'ala, orang nang menantang lawan Allah Ta'ala, nah, itu tampatnya kaina ka neraka. Neraka itu ada tujuh. Neraka itu ada tujuh. Nang pertama, Jahannam. Menurut dalam kitab, jahanam itu jarak jauhnya 70.000 tahun. Di situ ada sungai, ada laut, ada mahligai, ada minuman, ada buah-buahan, langkap. Tapi semuanya tarbit daripada api neraka. Yang kedua, laza. Laza itu 70.000 tahun jarak jauhnya pulang. Panasnya 70.000 kali ganda pada jahanam. Ini nang tabarat hukumnya, hukumannya bermasing-masing. Nang katiga jahim. Jahim itu jarak jauhnya 70.000 tahun pulang. Langkap pulang di dalamnya. Panasnya 70.000 kali ganda pada laza. Kemudian yang keempat, sakar. Sakar itu jarak jauhnya 70.000 tahun. Panasnya 70.000 kali ganda pada jahim. Nang kalima sa'ir, sa'ir itu jarak jauhnya 70.000 tahun, panasnya 70.000 kali ganda pada sakar. Nang kaanam hutamah, hutamah itu jarak jauhnya 70.000 tahun. Panasnya 70.000 kali daripada sa'ir. Lapisan nang terakhir hawiyah. Hawiyah ini nang pambawahan. Ini pamanasnya seluruh neraka. Orang nang menantang, orang nang pambawahan ini, orang nang tahu melanggar undang-undang nang barat ini. Berapa jauhnya ke bawah? Ila muntaha, sampai kada besinggan lagi. Pamanasnya seluruh neraka. Paadilnya jahanam di antara nang anu tadi, nang ketujuh itu. Menurut riwayat di dalam kitab, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam dunia Nabi Adam. Nabi Adam itu kadada di situ beisian alat untuk memasak-masak, kadada. Bagaimana ini? Ujar Tuhan, "Wahai Jibril, ambilakan api untuk Adam nih, gasan memasak-masak." Di mana maambil? Di jahanam. Nah, ambil situ. "Berapa, wahai Tuhan?" ujar Jibril maambil. "Ambil haja kaya bigi hurma." Jahanam nang paadilnya deh. Lalu malaikat Jibril disuruh oleh Tuhan tadi, annallaha ta'ala arsala Jibraila, mengutusakan Jibril alaihissalam ila Malikin, kepada Malik, bi an ya'khuza juz'an minan nari, dengan bahwa mengambil satu juzu daripada api tadi. Fayati Adam, maka datang akan Nabi Adam alaihissalam. Hatta yatbakha, sehingga untuk memasak-masak ta'aman, makanan. Faqala Malik, berkata Malik, ujar Malik, "Ya Jibril, wahai Jibril, kam turidu minan nar? Berapakah engkau kehendaki daripada api? Ikam hendak maambil api ini, berapa ikam hendak maambil?" Faqala Jibril, ujar Jibril, "Uridu minha miqdara tamratin, aku hendak maambil kaya bigi hurma haja, kada sigana-gana." Faqala Malikun, ujar Malik, "Lau a'taituka miqdara tamratin, lazabatis samawati was-sab'u wal araduna min harriha." Jikalau kuberikan akan engkau seumpama kadar kaya bigi hurma, niscaya hancur, lunuh tujuh lapis langit lawan bumi, min harriha, daripada panasnya. Mun kuanuakan ikam kaya bigi hurma, lunuh langit bumi ini panasnya. Bagaimana ini? Faqala Jibril, ujar Jibril, "A'tini nisfaha." Ayo mun kaya itu bari aku nisfaha, saparuhnya haja. Faqala Malikun, maka berkata Malik, "Lau a'taituka, jikalau aku berikan akan engkau ma turidu, barang nang engkau kahandak, nang ikam kahandaki saparu bigi hurma, lam tanzil minas sama'i qatratun, walam yambut minal ardi nabatun." Mun kubari ikam kaya saparu bigi hurma, niscaya kada turun lagi dari langit satitik air, dan kada tumbuh tumbuh-tumbuhan di muka bumi, kadada lagi. Gusang dunia mun saparu, banyu kada titik lagi. Min harriha, panasnya. Summa nada Jibrilu, kemudian berpanggil Jibril alaihissalam. Ujar Jibril, "Ilahi, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, kam akhizu minan nari? Berapakah aku ambil daripada api? Berapa aku mengambil, wahai Tuhan?" Qala Allah Ta'ala, bafirman Allah Ta'ala, ujar Tuhan, "Khuz miqdara zarratin minha." Ambil ulih ikam kaya bigi sesawi. Bigi sesawi kaya bigi minyak, kaya bigi jalung nang halus. Lalu diambil oleh Jibril, fa akhaza Jibril, maambil oleh Jibril, miqdara zarratin, sakadar kaya bigi sesawi. Wa ghasalaha, lalu membasuhakan dia, dibasuh oleh Jibril. Sab'ina marratan, 70 kali membasuh, fi sab'ina nahran, pada 70 sungai. 70 kali membasuh nang kaya bigi sesawi tih. Supaya didingini nih. Supaya didingini, 70 kali membasuh, 70 sungai. Imbah dibasuh ka sungai nang itu, bangkang. Basuh lawan nang sungai nang itu, bangkang pulang karing. Sehingga nang 70 ti bangkang haja semuanya. Nah. Summa jaa ila Adam, kemudian datang kepada Nabi Adam, dibawa ka ikalah Nabi Adam. Fawada'aha ala jabalin syahiqin, lalu mahantarakan atas gunung yang tinggi, diandak oleh Jibril ke gunung nang tinggi. Fazaba zalikal jabalu, maka hancur, lunuh demikian itu gunung tadi. Gunung nang saling besaran lunuh, hancur. Maka sudah 70 kali membasuh. Kamana kalimbahannya lunuh terus? Waraja'atin naru ila makaniha, dan kembalilah api itu ke tempatnya asal. Sehingga dunia kada kawa manyandang nang kaya bigi sesawi tadi, nang sudah babasuh. Wa baqiya dukhanuha, dan tertinggallah kukusnya, fil ahjari, di batu, wal hadid, dan di basi-basi, ila yaumina haza, sampai hari kita ini. Nah, jadi nang kukus ada di batu, di wasi, nang sampai hari kita ini, ini kukus nang kaya bigi sesawi bahari tih haja tuh. Nang sampai kiamat kaina kukusnya haja tuh. Nang kukusnya ni gin nang kada menyandang. Nang api kaya gunung kamandahan tu kada wani baparak. Timbunan kaya balambika haja bajauh. Kukusnya tu. Nang kaya bigi sasawinya kambali ka asal. Fa'tabiru ya ulil albab. Maka hendaklah engkau iktibar, wahai orang yang mempunyai pikiran. Iktibar ai ulih kita. Itu kukusnya kada tahan, apalagi nerakanya kaina. Bagaimana nang ka akhirat kaina kaya itu kada babasuh itu nerakanya. Bagaimana manakutani itu? Jangan digawi ai nang cagar ampah ka neraka. Ampihan ai. Zalim ampihan. Minuman karas, sabu-sabu, apa haja nang mamabuki ampihan. Oh, juaan lah. Nang dibunju-bunju juaan kita ampihan. Cagarnya kaina ka neraka haja tuh. Zalim, aniaya, apa haja nang ditagah oleh hukum agama, itu kaina balasannya. Sudah diputus masing-masing putusan. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Dihalau mereka itu nang kafir ka neraka itu, nang urang nang kada kafir jua. Zumara itu berumbungan, berduyun-duyun. Hatta iza ja'uha futihat abwabuha, sehingga apabila datang mereka itu akan dia dibukakan pintunya. Dibukakan pintunya, lawangnya neraka tadi. Masuk ai naik ke dalam neraka. Bagiringan kaputusan masing-masing. Bagiringan pasalah masing-masing. Nang kada sampat tobat, baik pun lawan Allah Ta'ala atau lawan manusia, pambayarnya kadada, takur ai, masuk neraka ai. Ta'kuluhumun naru kulla yaumin sab'ina alfa marratin. Memakan akan mereka itu oleh api tiap-tiap hari 70.000 kali api neraka memakan. Mantagum masuk neraka, bejurut-jurut masuk neraka. Dalam sehari 70.000 kali api neraka mamakai. 70.000 kali. Kullama akalathum qila lahum udu. Dan manakala mamakan mereka itu, dikata orang lahum bagi mereka itu, udu, kembali kam pulang. Faya'uduna kama kanu wala yamutuna fiha. Maka kembali mereka itu seperti barang nang ada yang nang kaya dahulu. Wala yamutuna, kada bamamatian lagi. Bah dimakannya kembali pulang, runuh, hancur pulang, dimakannya pulang. Nang 70.000 kali tadi. Kemudian orang nang masuk neraka itu menuntut lawan Tuhan, Rabbana, wahai Tuhan kami, arinal ladzina adallana minal jinni wal insi, naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Hai Tuhan kami, lihatakan akan kami akan orang-orang yang menyesatakan kami, minal jinni, daripada jin, wal insi, manusia, nang menyesatakan kami dahulu pang. Siapa ini jin manusia, lihatakan pang Tuhan lawan kami. Naj'alhuma, kami jadikan keduanya, tahta aqdamina, di bawah telapak kaki kami, liyakuna minal asfalin, supaya ada ia daripada pembawahan. Ayo pang, padahakan kami malincainya. Nah, ujar ahli neraka. Kami menjejaknya. Yudau li iblisa mimbarun. Kemudian dihantarkan bagi iblis itu mimbar. Didatangkan mimbar dalam api neraka. Fayarqa'u, maka menaiki sitan iblis tadi lawan mimbar itu. Wa yakhtubu, dan berkhutbah. Fayajtami'u alaihil kuffar, dan berhimpun atasnya orang kafir. Wa manittaba'ahu, dan orang nang pengikut-pengikutnya. Orang nang di dalam neraka. Fayaquluna, maka berkata mereka itu ahli neraka, ya mal'un, wahai orang nang kena laknat, anta adlaltana, engkaulah nang menyesatakan kami, an tariqil haq, daripada jalan nang hak. Wa qala syaitan di atas mimbar tadi, lamma qudiyal amru innallaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaikum min sultan. Ujar sitan, manakala ditunaikan perkara bahwasanya Allah Ta'ala menjikan kamu dan menjijikan akan yang benar dan menjikan kamu, maka aku salahi akan kamu. Bila ikam handak tu nang kebaikan, nah ikam kusalahi. Bah kusalahi tu ikam hakun. Wa ma kana li, dan tiada ada bagiku, alaikum, atas kamu, min sultan, aku kadada mengarasi, ujar sitan, jar iblis. Adalah aku bakakarasan lawan ikam, bagudar kadada. Cuma ikam bila kusalahi hakun. Aku ni handak sambahyang waktu sampai sudah, kaina-ina jaku hakun ikam. Malihat di urang nih. Nah, ini orangnya kadada. Nah, ujar nang ikam di urang ini nah. Nah, jaku jumput ha orangnya kadada, kaina bapadah hakun ikam. Ayu ha bandingakan ha ka lain-lain itu. Napa haja ikam? Ikam hakun marganya. Illa an da'autukum, melainkan bahwa aku panggil akan kamu, fastajabtum li, maka kamu kabulkan bagiku. Bila ikam kupanggil, kubawai hakun ikam. Fala talumuni walumu anfusakum. Ikam jangan mancala aku, ujar iblis, cala diri ikam saurang. Nah, ditumpalaknya pulang. Ujar sitan, ikam jangan mancala aku, aku kacala ikam saurang, napa garang ikam maka hakun lagi dahulu. Wa inni lam atikum biburhanin, dan bahwasanya aku tiada datang akan kamu, tiada datang akan kamu biburhanin, dengan dalil-dalil. Kadada kalu aku manelon ikam mudahan dalil-dalil ini. Wa kuntum, dan adalah kamu, la taraunani, ikam kada melihat lawan aku. Adalah ikam melihat aku waktu itu? Aku di hati ikam banar ai mambisiki, ikam hakun. Nah. Fala talumuni, ikam jangan mancala aku. Walumu anfusakum, cala diri ikam saurang. Jangan mancala aku. Inna ahlan nari Yajza'una alfa sanatin, bahwasanya ahli neraka itu gelisah 1000 tahun. Gelisah 1000 tahun. Summa yaquluna kunna fid dunya. Kemudian berkata mereka itu ahli neraka, adalah kami dalam dunia, idza sabarna, apabila kami sabar, kana lanal faraju, adalah bagi kami kalapangan bila di dunia itu kami bersabar lapang. Fayasbiruna, kami bersabar. Alfa sanatin, 1000 tahun nih. Nah, kalau di sini gelisah, bersabar tatap 1000 tahun. Fala yukhaffafu anhumul azabu, maka kada diringankan daripada mereka itu akan siksa. Nang bersabar, nang kada bersabar tatap. Fayaquluna, maka berkata mereka itu, sawa'un alaina ajza'na am sabarna ma lana mim mahisin. Sawa'un alaina, sama ada ia atas kami, ajza'na, kami gelisah, am sabarna, atau kami sabar, nang gelisah kami, nang sabar kah, ma lana, barang tiada bagi kami, min mahis, kadada nang menolong, kadada nang membantunya. Kalau di dunia kami ada nang membantu, di sini kadada nang menolongnya. Bersabar kah, nang gelisah kah? Fayad'una malikan, maka berpanggil lawan Malik. Wayatadarra'una, dan tadarru mereka itu ahli neraka. Wayasihuna, dan bertariak, ya Malik, wahai Malik, qad haqqa binal wa'id, sesungguhnya benar janji kami. Qad asqalanal azabu, sesungguhnya berat akan kami oleh azab. Qad nadijat minnal juludu, sesungguhnya masak hancur dari kami kulit. In akhrajtana, jika engkau keluarkan akan kami, minha, daripadanya, fa inna lana'udu, bahwasanya kami kada maulang lagi amun kami dikaluarakan, Malik ai. Coba kaluarakan am, kami kada manggawi lagi nang kaya itu. Sudah di narka sayuk. Fayaqulu Malik, fayaqulu lahu Malik, maka berkata bagi mereka itu oleh Malik, wa awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat? Apa tidakkah datang akan kamu rusul dengan penjelasan-penjelasan? Kadada rusul bahari, jar Malik, menyampaiakan, menjelasakan. Qalu bala. Berkata mereka, bahkan rasul ada. Kadada rasul menyampaiakan, kadada ulama menyampaiakan, maka ikam takasia. Nah, ikam sayup di sini bakuriak, ujar Malik. Fayaquluna, berkata mereka itu, Rabbana ghalabat alaina shiqwatuna. Hai Tuhan kami, mengalahkan atas kami itu kecilakaan kami. Wa kunna qauman dhallin, dan adalah kami kaum yang sasat. Rabbana akhrijna, hai Tuhan kami, akhrijna, keluarkan kami, minha, daripada api neraka, fa in udna fa inna zalimun, jika kami kembali, bahwasanya kami ini zalim. Fala yujibuhum miqdara ma kana fid dunya marratain. Maka kada dijawab siwaranya ahli neraka tadi, sakadar barang nang ada iya dua kali umur dunia kada dijawab. Sakali umur dunia berapa ribu tahun, dua kali marratain umur dunia, di situlah nang kada dijawab perkataan ahli neraka tadi, nang berauk-berauk tadi. Qala ikhsa'u fiha wa la tukallimun. Ujar Tuhan, ikam diam. Fiha, di dalamnya, wa la tukallimun, ikam jangan berkata-kata, jangan bepandir lagi ikam. Kada faedahnya jua. Fa iza staya'asu minal khuruj, maka apabila putus asa daripada keluarnya, minal khuruj, putus asa daripada keluarnya, oh, kaya ini, asa kada kawa jua, mun dipinta kada mau bertambah-tambah, bah dipinta ditambah siksanya, bah dipinta makin bertambah, janang bakurang, asa putus asa ahli neraka nih. Amun kaya ini, yatlubunal ghaitsa, menuntut mereka itu akan hujan, minallahi ta'ala, daripada Allah Ta'ala. Kita meminta hujan ha lawan Tuhan. Minta hujan lawan Tuhan. Berapa lawasnya meminta berdoa lawan Tuhan? Alfa sanatin, 1000 tahun. 1000 tahun berdoa ahli neraka minta hujanakan. Yaquluna, berkata mereka itu, Rabbana arsil alaina ghaisan. Hai Tuhan kami, utus olehmu atas kami akan hujan. Ya Allah, datangakan hujan, Tuhan ai. Fatazharu lahum sahabatun hamra, maka zahir bagi mereka itu awan yang merah. Habang langit, neraka habang langit. Fayazunnuna annahum yumtarun, maka menyangka mereka itu bahwasanya mereka itu dihujani. Nah, iya nih hujan nih bakalnya nih. Fatumtaru alaihimul aqaribu, maka dihujani atas mereka itu kala. Kalinya kala nang gadabawan turun datang di langit tadi. Berapa miliar nang dalam neraka, berapa miliar jua neraka, berapa miliar jua kala nang turun dari langit neraka itu. Nang bersulisih taringnya, bernyala-nyala taringnya itu. Lalu menggigit kala tadi. Iza ladaga wahidun minhum la yazhabu anhul waja'u alfa sanatin. Apabila menggigit kala tadi oleh satu daripada mereka itu, saikung-saikung digigitnya, la yazhabu anhul waja'u alfa sanatin, kada hilang daripada sakitnya wisanya itu 1000 tahun, menggelelak dalam awak wisanya kala tadi 1000 tahun. Yaquluna, berkata mereka itu, summa yas'aluna, kemudian meminta mereka itu Allah akan Allah Ta'ala alfa sanatin, 1000 tahun pulang, berdoa pulang, ya Allah, jangan hujan kala, hujanakan air, Tuhan ai. Ayarzuqahum al-ghaisa, bahwa menghujani, bahwa memberi rezeki akan mereka itu akan hujan. Fatuzharu lahum sahabatun sauda'a, maka zahir bagi mereka itu awan yang hitam. Nah, iya nih, bilanya hirang nih kaya dalam dunia, hirang nih cagar banyu turun jar ahli neraka. Banyu cagar turun. Fayaquluna, maka berkata mereka itu, haza sahabul matar, inilah awan hujan. Nah, ini awan hujan nih. Fatunzalu alaihimul hayatu. Kalinya turun garabawan datang di langit nang hirang tadi, al hayatu ular. Ka'anaqil bukhli, ganalnya nang kaya gulu unta. Nang kaya gulu unta ganalnya. Nah, kada nang kaya tampukung di dunia ni ya, kaya gulu unta. Nang bernyala-nyala taringnya, digigitnya. Kullu man akhazathu bifamiha. Dan tiap-tiap orang nang maambil akan dia bifamiha dengan mulutnya, la yazhabu anhul waja'u. Artinya bagi orang nang dipatuknya, nang diigutnya itu, la yazhabu anhul waja'u, kada hilang wisanya, sakitnya itu, alfa sanatin, 1000 tahun pulang. Bah diigutnya 1000 tahun, sakitnya nang menggelelak pulang wisanya di dalam awak itu. Inilah makna qauluhu ta'ala, "Wa zidnahum azaban fauqal azabi bima kanu yufsidun." Kami tambahkan mereka itu azab di atas azab dengan barang yang ada ia berbuat kerusakan ini. Bah dipinta ditambah, dipinta ditambah, dipinta ditambah. Sehingga ke mana haja berada kadada sunyi. Ya Allah, datangkan laut, kami handak mandian nih. Turun ke laut, memberentang laut neraka. Turunan ke laut, lunuh, hancur awaknya pulang. Tahu ai gasan api semuanya, cuma kada tahan daripada artinya bersengatan gelisahnya. Turun, lunuh awak. Katabing di pinggir laut tadi merapat ular lawan kala pulang. Digigitnya pulang. Katurun ka laut, laut neraka, katabing ular lawan kala. Sehingga di mana haja berada, kadada sunyi nang selama 70.000 kali tadi api neraka memakan. Nah, itulah nang cagar balasan Tuhan kaina. Jadi kita ni diancam, dipukul nafsu kita ni lawan demikian itu tadi supaya jangan hakun manggawi, supaya jangan kulir baibadah. Itu pang kaina. Ayo ha baibadah ni batarik bajuung dahulu. Mun tagawi itu haratam sudah ha. Mun nang kada batarik kada bajuung lagi tu karena aku ni hamba wajib manjuung perintahnya. Nah, itu orang nang sudah talatih, orang nang sudah iya ibadahnya tu kada batarik bajuung lagi. Jadi mun orang awam ni batarik bajuung, ayo dahulu boleh. Ada jua asal tagawi dahulu. Bila kulir baibadat juung lawan neraka. Bila handak maksiat juung lawan neraka, kaitu pang kaina balasan Tuhan di akhirat. Jadi bagus kita mangisahkan nih supaya tahu, supaya ampihan juaan nih maksiat, baibadatan barataan, tubatan barataan kepada Tuhan. Kamana haja bagana, di mana haja berada, sehingga kadada sunyi daripada api neraka. Aku haus banar ya Tuhan. Datang banyu ke hadapan. Sudah diminum, la yazuqu minha bardan wala syaraban illa hamima wa ghassaqa. Kada merasa mereka itu dingin dan tiada minuman melainkan air panas dan danur. Imbah dinginum hampai ka muntung, lunuh muntung, hampai ka parut, lunuh, hancur pulang parut. Ya Allah, datangkan aku ni makanan, lapar sudah, datang makanan ke hadapan. Imbah disuap makanan tadi, ditungap, ditungapnya jua. Lunuh muntung, lunuh parut. Sehingga kadada istirahatnya selama 70.000 kali tadi api neraka mamakan. Baik amun basinggan, tamasuk hunat. Tamasuk hunat ada basinggan. Kam 10 tahun dikaluarakan kaina. 100 tahun, ada nang paruncitan dikaluarakan daripada api neraka karena ada iman. Ada iman nang sahalus-halusnya dikaluarakan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Orang mengucapkan kalimat tauhid. Ujar Jibril, ni ada lagi umat Muhammad nang lainnya udah habis kaluaran. Dikaluarakan, dimandii, dihilangakan cap di dahi nang mantuk dimardikakan daripada api neraka, dimasukakan ka surga. Bagiringan hukuman, ada imannya dikaluarakan, ada lagi carii, laza kadada. Jahim kadada, sakar kadada, hutamah kadada, hawiyah kadada, apa? Hutamah kadada. Lalawatan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalinya di panghabisan. Nah, karena ada iman dikaluarakan jua. Kalau orang nang kafir dan orang nang apa tah, nang jahat kasudahan, nang matinya tanggal iman, sama ai lawan orang kafir nang murtad. Sama ai lawan orang nang kafir, itu kada basinggan lagi. Bila orang itu mati tanggal iman di waktu sakarat, kada basinggan lagi. Kalau hari dunia ada 10.000 tahun, tapi kalau inya mati nah tanggal iman, masuk neraka nang kada basinggan lagi, abadal abidin. Di hari akhirat nang kada basinggan lagi. Sama lawan kafir asli. Abadal abidin, kakal salama-lamanya. Kalau pang jaka ni 100 tahun babangkit, jagalah iman kita masing-masing. Tuntutlah ilmu pengetahuan. Bagi orang yang menuntut ilmu pengetahuan nih, bila kada menuntut ilmu dibala oleh Tuhan tiga. Nomor satu, yarfa'ullahu ta'ala, merangkat oleh Allah Ta'ala, barakatan min kasbihim, berkat daripada usaha mereka itu dirangkat. Yang kedua, yusallitullahu sultanan zaliman, pamarintah zalim bila kada menuntut ilmu. Nang katiga, yakhruju minad dunya bighairi iman, matinya kaina tanganga. Nang wayah ka marikak tuh, di situ pacul iman. Bila pacul iman, kada basinggan lagi dalam neraka salama-lamanya. Kaya apa nasib kita nang kaina? Jangan sumbung, karena relnya itu Allah Ta'ala mamigang. Nah, nang paibadat jangan merasa sapaibadat, bersisa orang ahli ibadat, tapi dipunis masuk neraka kakal salama-lamanya. Bal'am bin Ba'ura orang ahli ibadat di zaman Nabi Musa itu. Satu kesalahan haja, tobatnya kada ditarima di akhir umurnya. Kakal dalam api neraka salama-lamanya. Itu nang dicuntuhakan dua itu. Nang ada bacaannya, nang lain itu rahasia Tuhan, kada nang tahunya. Kaya apa nang di akhir waktu sakarat kaina? Iman kita ini kaya apa? Nah, di situlah nang sangat menentukan. Bila inya di situ talimbah, kadada harapan. Amunnya ada iman, ada jua harapan dikaluarakan salalawasnya ini. Kada basinggan lagi ai saumur akhirat abadal abidin. Hanyar nang 70.000 kali tadi sahari api neraka mamakan. Masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Mudahan kita ditetapakan iman barataan dari hidup sampai ke mati. Kalau orang itu ada iman, nah, jadi makanya harga iman itu mahal, larang harganya. Nang sanggup melapas daripada api neraka, memasukkan kakal dalam surga dengan sabab ada iman. Apabila inya imannya kadada, kada harapan masuk surga dan kakal dalam api neraka. Jadi harga iman nang saling, syukurilah nikmat iman lawan Islam ini kepada kita. Nikmat nang besar, nikmat yang paling mahal kepada kita, nikmat Islam dan iman ini. Syukuri, kita gawi. Islam dan iman kita ini nang kadada harganya luar biasa ini. Labih daripada harga nang lain-lain. Kalau nang lain-lain itu, kalau awak bapanyakit, nah, operasi itu ada aja 100 juta. Nah, itu paling-paling baiknya kada anu lagi mati. Tapi iman ada aja. Kalau iman kadada ini kadada nilai, kadada harganya, kadada harganya apa. Latihlah, biasakanlah kita beribadah. Jangan dibiasakan malalaiakan ibadah. Kaina dianunya oleh setan, dibujuknya. Bila sudah tamulai menurut setan, kalau kaina di waktu handak mati ada menurut setan pulang. Nah, jadi ditantang, "Bah, ikam ni setan, ikam ni handak mancaburakan aku." Mamai bila kulir baibadah, bila handak mangarja nang jahat, "Ikam ni setan." Nah, apalagi nang kaina di waktu handak sakarat, datang inya manggoda kepada seseorang itu. Lalu kita tulak lawan sifat salbiyah nang lima itu. Sifat salbiyah, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, muta'alliq binafsi. Itu sifat panulak barang nang kada layak lawan Tuhan, ditulak oleh sifat salbiyah nang lima itu. Amun inya tahu balajar sifat 20. Amun inya kada balajar, kada tahu, kadada panulaknya, iih tarus. Nah, di sinilah berbahaya. Nah, jadi mantapakanlah sifat 20 ini. Mantapakan bujur-bujur ini. Nah, dalilnya bujur-bujur hafal, bujur-bujur mangarti, dipaham bujur-bujur. Nah, mudah-mudahan berikit di hati kita itu nang kada tarubah lagi walaupun kaya apa haja. Nah, jadi kita ini bilanya benar-benar kanal makrifat lawan Allah Ta'ala di mana haja berada, kada tapangaruh lagi. Di banua urang kah, di mana kah bediam, kada tapangaruh lagi. Bila kanal lawan Allah Ta'ala, ibadat pulang, selamat kita dunia dan akhirat. Dalam kubur selamat, di akhirat selamat. Siksa kubur, nya Allah Ta'ala jua ampunnya. Munkar Nakir, parintah Allah Ta'ala jua. Ular lawan kala dalam kubur, itu suruhan Allah Ta'ala jua. Naraka tadi ulahan Allah Ta'ala jua. Bilanya kita manganal inya, ibadat, mangarja pasuruhnya, manjauhi nang ditagahnya, samuanya itu makhluknya, inya nang maatur. Nah. Bapagang lawan inya haja. Gawi nang suruh, jauhi nang ditagah. Bisa inya bapagang lawan inya haja. Nang samuanya itu inya ampunnya. Kita ni bila inya kada bapagang lawan Tuhan, nah, kada kanal lawan Tuhan, kada bapagang lawan Tuhan, di dalam kubur, kiamat kaina dalam kubur. Nang malam pertama haja dalam kubur rasa dilinggang dunia lawan isinya, perpindahan alam. Nang kada bisa betamu lawan Munkar Nakir nih. Malam nang pertama, malam nang pamulaan. Nah, amunnya kita kanal lawan Tuhan, gambira, lapang. Datang nang saling langkaran ka dalam kubur. Siapa ikam nih? Aku kada bisa mencium baunya nang harumnya kaya ikam ini di dalam dunia. Aku ni gawian ikam. Ikam bahari nang sambahyang, ikam nang bahari bejamaah, ikam bahari nang menuntut ilmu, dirupaakan. Inya nang kadada nang jahatnya. Ikam nang berzikir, ya aku ini. Aku ni cagar palayan ikam di sini, aku perintah Tuhan melayani ikam. Gambira di dalam kubur. Ikam tidur, ikam guring haja di sini. Nom kanaumil arus, ikam guring kaya guring pangantin. Guring pangantin, bahari haja ingatakan. Samalaman, padahalnya sudah hampai waktunya hayam kungkuak. Manyumpah hayam kungkuak, handak haja lagi malam. Nah. Ini nang kisah nang nyaman, nang bawaan nang banyak, nang baik, gambira. 1000 tahun dalam kubur asa hanyar samalaman. 1000 tahun dalam kubur asa hanyar samalaman. Rami banar. Kalinya nang ada hari bebangkit, mahsyar kalinya, dalam kubur hudah rami banar, apalagi kena di akhirat. Ini kisah nang nyamannya. Napa haja datang kadada, azab kadada. Napangnya urang kanal lawan Tuhan. Ibadat. Makanya ujar Tuhan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, liya'rifun, liya'budun." Manganali aku, ibadat. Mangarjakan suruh, manjauhi nang ditagah. Datang berupa nang saling langkaran tadi dalam kubur. Kalau orang nang jahat, hilang Munkar Nakir, datang rupanya nang sangat jahat, baunya nang sangat jahat. Pariksa dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Baunya nang sangat jahat, kada bisa aku mancium lawan ikam ini dalam dunia. 500 tahun kaciuman baunya, haruknya. Kita jangan nang betatai, gubang di higa rumah haja gin nang ngusak-ngusak. Gubang bakantut. Nya diranjah kucing, ngusak-ngusak. Kipuh batimbun berukain, kada tahan mancium baunya. Apalagi nang sangat haruk itu. 500 tahun kaciuman. Aku ni ujarnya gawian ikam. Ikam sawaktu dalam dunia. Ikam nang manzalim, ya aku ini. Ikam nang maambil di hurang, ya aku ini. Ikam nang maanugari hurang, ya aku ini. Ikam nang ka warung nang wadai dua bapadah sabuting, ya aku ini. Ikam masih nang lindat-lindat urang batutukar, nang ikam jumput di hurang, ya aku ini. Nah. Nah. Badua bakawan. Jadi nang bajual kipuh, manukan sini handak batukar ini, banyak pang cagaran handak ditukar. Kalinya nang saikung masuk manjumput ka tas. Tasnya ma 50 juta. Taungut nang bajual. Hadang lah tunggu di sini. Aku anu, maambil, anu, maambil di kawan deh. Situ. Dihadang saharian kada datang. Kalinya maupakat. Nah, anu teh inya mana? Kadada lagi, aku manunti inya apa mana ujar. Maka datang nia. Mangkut nia nih. Tunti kada datang. Parisa jindikan saurang 50 juta habis tagarawak pasian. Nah, itu kaina barupa datang kaina. Nah, aku ni gawian ikam bahari nah. Dilihat am kaina. Nah, apa haja nang digawi. Nya Tuhan malihat tadi. Tuhan tahu. Tuhan mandangar. Dilihatnya, didangarnya, dilihat, dikatahuinya haja oleh Tuhan. Aku ni nang kawan ikam dalam kubur ni sampai hari kiamat. Kada salawas. Nah, isut-isut, isut-isut datang nang balinggang balajuran, ular nang kaya batang kurma. Ujar ular nang kaya batang kurma, taringnya ni nang bagilalap. Innallaha amarani, bahwasanya Allah Ta'ala manyuruh aku nih manyiksa ikam nih sampai hari kiamat. Aku ni ujar ular kada, aku ni kada ular biasa, aku ni ular gawian ikam lagi samasa ikam dunia. Gap. Dianunya di puhun gulu. Kada sawat lawas datang pulang kala. Jilur-jilur ilatnya. Ujar kala, aku ni parintah Tuhan manyiksa ikam ni sampai hari kiamat. Aku ni gawian ikam bahari samasa ikam hidup. Manyiksa ikam nih. Nah, ini nang kada sampat tobat nih. Gap dianunya oleh kala tadi. Adalah istirahatnya sampai hari kiamat. Sedetik, semenit kadada istirahatnya. Merintih, meriang, menjerit di alam barzah sampai hari kiamat. Disiksanya balum kaina di hari akhirat balum. Balum hari basidang, di dalam kubur haja sudah kiamat. Nah, ini nang tabawa dusa nih, nang kada sampat tobat. Nah, jadi mudahan kita ni tobatan barataan. Mudahan ditarima oleh Allah Ta'ala tobat kita. Nah, mudahan dibukakan saudara-saudara kita handak tobatan barataan. Nah, supaya jangan tabawa ka akhirat. Bila inya dusa itu tabawa, dilihat, dirasa. Bila inya dusa itu kada tahu, inya sampat tobat, kada dilihat dan kada dirasa. Jam 2 sudah liwat. Hari ini nang terakhir. Ulun banyak minta maaf kepada sampian barataan. Kalau ada kata-kata nang rasa tersinggung, nang kada menyamanakan di hati para bapa, saudara, ibu sekalian, ulun banyak minta maaf. Nang benarnya daripada Allah, kalau nang salahnya daripada diriku sendiri. Tolong kalau ada saudara-saudara nang ada umpama salah, padahakan, ulun insya Allah membaiki nang salahnya. Maka sampai di sini ulun banyak minta maaf. Ulun sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.